Para o habwi nai de, tabuk nok kwtal dalan nok, at least tongdrop to nok ri tongo. Bharatiya Janata Party haimani yago tamo kha Jal Jeevan Mission hwnwi chini borokno twi nwngnani bagwi jaga jaga supply connection khe rwkha. Solar supply tongo tabuk, mini deep well tongo, rwi tongo. Bharatiya Janata Party haimani yagulo o Patni Hai bazaro solar light kaijak tongo. Takhurok bukhurok, ei Bharatiya Janata Party sorkar haimani bagwi, Tiprasarokni bagwi, free education quality ni bagwi 18ta Eklavya swnamjakha. Takhurok bukhurok, ei Patni amchaini gana ono, ei Mandai Bidhan Sabha kendroni bisingo klaijak, ei Mandai mondolo klaijak, kaisa Eklavya school swnamjakha. O Eklavya school sabo porinai? Je borok, kwrwi borok, muya phali chanai borok, buini nogo samung khai hajira thangwi chanai borok, bini bwsarokno borok swnamnani bagwi o jagao Eklavya school swnam mankha. 25 bosor CPM sorkar chai thangkhala, tangor Eklavya school swnamjakya. Tangwi swnamjakya. Takhurok bukhurok, soi soi goribni bagwi samung khainai hinkhe ei Bharatiya Janata Party. Sabo toilet nang, sabo latrine nang? Agartala ni bororok paikhina nangya, je borok nok tin tala, char tala tango, sorkarni bagwi paikhina khujani bagwi sorkar BJP no vote rwna nangya. Borok saimano kaham khe. Chwng nango, chwng para tongnairok nok kwrwi, khitai nok kwrwi, bongni bagwi khitai swnamnani bagwi, bongni bagwi nok swnamnani bagwi, bongni bwsa bwtwirokno school kahamo porinani bagwi uansugwi Bharatiya Janata Party ni samung khai tongo. Bata, chwng bwrwi randini bata, bwrwi chwngpurani bata, chwng tabuk rwi tongo. Ebong bwskangni salo 500 jon, ei Mandai block o simi 500 jon mannai. Abo tabuk processing choli tongo, samung choli tongo, kwchak hinya, kuphur hinya, lal motha hinya. Dophano hamjaknani bagwi Tipra Motha khaina nangya. Dophano hamjaknani bagwi Regional Party khaina nangya. Dophano hamjaknani bagwi jesa party phano khaidi, borokni bagwi se samung khaidi, borokni bagwi se samung ma khainai. Takhurok bukhurok, obono uansuk tai klaio. Kok bai simi kok kaham kaham saka. O jaga o Swapna Debbarma no MLA khai rwkha. Je borok Khowai ni Ramchandra Ghat ni madam chini oro meeting tong kha, abo ang sai maya hinwi sao. Aro wngo block committee tongo, bokno swngni hinwi. Hinkhe madam hai borok se sai maya khe Swapna asai khainai. Khlaidi Tipra Motha, kuno objection kwrwi, phiya ba samung khainani disturb ta khaidi. Elakani lama, twi, oborokno disturb ta khaidi. Chwng khnajak, nok phaimani no, nok rwna hwnwi, borok se nok tangwi rwnai. Mane, chwngno rang rwkha hwnkhe, chwng nokni nok tangwi rwnai. Bahai khe, o parao jodi pachjon nok mankha, nwng bo it naharnani gari khoros wngnai, bo bo it naharnani gari khoros wngnai, tei kaisa nukhung bo it naharnani gari khoros wngnai. Hinkhe pasta nok tangna khe pasta nok malikno it paina nangnai, gari bhara khoros wngnai phu. Hinkhe chwng ekta gari kotor bai it tuphaiwi nokno ri rwnai hwnwi gorib rokni yago rang nakha nok tang rwna hwnwi. Kaham kok. Kaham kok. Last tamo kha, cement tuphai khe kisa, haisle tuphai kisa, it tuphai khe kisa. Nok tangwi ri maliya, khiklai rwkha, rang luti puri chai sibikha. Ei khamting bisio omo hai tongkha. Belai uanama singcha. Siya no siya ta hwnwi Tiprasa rok hamjagwi vote ri hokha, kintu nwng ta samung kaham khaidi ta. ADC government hai mane, ADC o Tipra Motha hai mane, borokni bagwi tamo kaisa samung khaikhe sala, takhurok bukhurok, phunuk de, ADC prosason, Tiprasani bagwi tamo kaisa samung kaham khaikha. Mokol yasi suri phunukla, takhurok bukhurok, o Patni bazar hai o, o Patni area o tamo khaikha, yasi phunuk rwdi, aphuru ang i hinai, o, obo le kaham samung no hinwi. Takhurok bukhurok mungsa samung kaham khai miya. Village committee, borokno salugo Tipra Motha, ha? Yang sorkar khe BJP, rang rohornai BJP, block ni hoite rang phaio, ponchayat o rega khaya rokni mung bo rega khayo hwnwi swiwi luti puri chalai tonglaikha. Rega ni samung khlaimani kisa sa tangkhiwi rang chalai tongkha. Ahai khe Tiprasa rok develop wngnai? Ahai khe develop wngnai? Sobo Borok khe ponchayat luti puri chakha. Dus khe sorkar ni dus thangwi tongkha. Saboni sorkar dos? Bharatiya Janata Party ni, BJP ni sorkar ni dus thang tongkha. Sabo ponchayat chalo? Lal Motha, Tipra Motha. Kaham kok chaluk de. Tangwi buini nok rwnani ba rang 100 100 ko na ba? Tangwi buini wngo latrine tangnani ba rang san ba? Takhurok bukhurok, ei sob dalal netarokno sikha ma rwnai, uchit sikha ma rwnai, ar ekmatro obono Bharatiya Janata Party no Tiprasani bagwi samung khainai, kwrwi borokni bagwi samung khainai. Tamni bagwi khainai hinkhe je Bharat sorkaro jehetu Bharatiya Janata Party, sara Uttor Purbanchalo jotono Bharatiya Janata Party, chwng Tripura le tangwi Bharatiya Janata Party khaiwi ongklo himnai ba? Takhurok bukhurok chwng sai mano. Obono je sorkar rajyoni bagwi samung khai tongo, je sorkar Tiprasani bagwi samung khai tongo, je sorkar Tiprasani hamkraini bagwi samung khai tongo, tangwi chwng Bharatiya Janata Party no vote riyangnai? Tangwi Bharatiya Janata Party no vote riyangnai? Lal Motha vote ni mungsa lab mangala, na sorkar phaiya, sorkar phaiya. Je manani vote mankha, je ticket mannai mankha, je painai paikha, 13 jona no paikha, aboni sai bisi tai pai maya, phainai nirbachon wngya khe ekta seat da paino paiya, abo belai khe uansuk tongnai kok. Phainai Bidhan Sabha nirbachon no Tipra Motha kaisa phano seat maya, CPM bo maya, Congress bo maya, sudu ekmatro mannai Bharatiya Janata Party, ei BJP mannai. Karon BJP wngkha tatal saya. Kok je sao, samung bo obono khaio. Oboni bagwi ang tei kok lok rwglak. O jaga chini kwbangma sakani leader rok phaijak. Bongni bumung tai porichoi, designation, bongni podok agino sai thangmani bagwi ang somoino nosto khayangwi ang saliya. Obono wngsito tinini panda success, tai tini jara jara phai manjak phainai, tinini chini banano romwi Bharatiya Janata Party no hamjagwi je bana romwi phainai rokno Mandai mondol wngwi haino hai hamjakma kha kwchang tai chibai yapharwi o amchaini joto takhuk tei bukhuk song kaham kwrwng tongtho, hamya chayani yakni mukto wngtho, obono asa khaino ani kisasa kok samano orno mwthakha. Tamo chwngni ralchla. Jotono sari kaham. Tini chini o Patni hati o luajijak chini Mandai mondol bai kaisa lamsomung panda. Kubuni bodolni phainairokno chwng tini lamsomung panda o chini oro phai sokpaijak chini moncho o. Chini Tripura Pradesh Committee ni State Vice President tai TRPC ni Chairman, chini Madam Patalkanya Jamatia, tai phai sokpaijak chini o Sodor Gramin Jela naikol tongnai, satta mondol twi tongnai, chini guardian Asit Rai Mohodoi, tai phai sokpaijak chini Mandai mondolno naikol tongnai, twiphang, chini guardian hinmano chwng bono, chini mondol sabhapati Ajit Debbarma Mohodoi, tai phai sokpaijak chini district ni executive member, chini Dao Bijit, tai phai sokpaijak chini district executive member, chini Da Ramananda Debbarma, tai phai sokpaijak Tripura Pradesh Janjati Morcha ni chini executive member, Da Naren Debbarma, tai Prithviraj Debbarma, tai phai sokpaijak chini district ni Janjati Morcha ni GS, chini takhuk Sanjit Debbarma. Hwnkhe ang bisi kok lorglak, tamo khe ang swkang je chaithani rok, borok norokno kwbangma message rwlangkha, norok khna khna, buji khna. Chwng ang bisi jora naglak, tamo khe chini state vice president sokpaijak, teibo norokno kaham kaham kok khnanai, teibo nangkukmani kok bo khini norok bini thani khnanai. Tamo khe ang just kisisa norokno kubui tamo norok baksa hwnwi sama to sai kwlangkha, amo kubui bwswk, tatal bwswk, obo hai sini borok confuse phaimano. Boni bagwi tini oro phaikhe chwng kisa khnakha. Oroni booth president sai khnakha. Dara, chwng tini je oro lamsogo panda khai tini o. Kubuni bodol. O kubuni bodol no saimano sabo. Tabo ekmatro chini Jonjati area o hwnkhe ekmatro Tipra Motha. Obo simino. Tamo sa borok? Tini o lamsogo panda nugwi se chwng nok rwnai. Norok aro ta thangdi, norok nok manglak. Omo se bongni agenda. Norokno chwng nok rwnai, borok 200 200 khe rwdi bo. Nok sabo rw, nok ki India government da rw, naki ADC government da rw? Omo norok ma bujithai. Norok haino sa bui ereng ereng sama bai ta thogijak di. Jephru India government sakhlaikha, sara India o chwng tabuk nok rwna di thang tongo. Chini Mandai phai sok paikha 1800 hai quota. O borokno chwng taklai bosoro se o 1800 hai borokno chwng chini Mandai block no sok paijak. Jephru bumung list ongkha, aphuru khe khwnakha ano, protekta jagani chini Mandai mondolni bisingo protekta booth president ano call khaikha. Dara, tamo kwtal tabuk nok rwna bagwi joma nai tong ba, khe sabo sasa, Tipra Mothani leader rok ba, nok rwna hainse nogo nogo thangwi, borok 200 200 khe khak tong le sao. Hai. Nok bos khe se sok paijak, teisa nok rwna sa. Nok sabo rwba, sorkar sabo, khe chini BJP sorkar ta, khe chini BJP sorkar se sana kwlai bwlasa, Tipra Motha biyani nok rwna sa. ADC se chalok maya khobor nok rwnai nono. Kok to haino bwle. O bai khe borok chini borokno kwbangma jaga twlangwi wrong message rwui chini borokno thogwi tongo. Uskang bain para o borok 200 200 khe para guri rang khak tongbo. Nok rwnai. Photo bujak bai de. 200 200 rohor di. Ang nogo thangwi khwna kya. Chini para ba Tipra Motha leader rok nogo nogo rang khak tong lasa sa tamoni sa mase nok rwna phu hai sabo khe Tipra Motha rok. Tipra Motha rok beng nok rwna sa hwnkhe sidu hwnkhe sasok lai maya rang khe 200 200 200 rohor kya. Ang saka noro rang 200 200 ulo maya khe lanta sabai bai di. Noro sumphuru bo noro ruphuru bo ang swngwi rohorya laso khe norok maya khe anta taisa sabai bai di. Abo khe hai jang no hai norok siya, norok siya diba? India o sabo chalok tong, Tripura ha o sabo chalok tong. Norok sina dorkar bwle, nok sabo rw hwnkhe Narendra Modi. Narendra Modi sabo rwnai? Norok bujina, Narendra Modi sabo rwnai hwnkhe je Narendra Modi ni ideology no hamjagwi, je Narendra Modi ni logi rwk thanai, bono manai. Je Narendra Modi ni bwsani gosi phaimanai, bono manai. Oro norok buini kokno naisigwi rang 200 150 de nono phainai bosor nok rwnai. Omo hwnkhe le chwng ta sabai sidi. Bongni bagwi chwng daityo kwrwi. Je rohornai norokno saingsak daityo mananai. Amo chini thaini daityo kwrwi. Bongni bagwi norok sak sakno ma chaitongnai. Sabo kubui sabo tatal. Nok nang kaisa clear khainai tabuk. Thanai 25 bosoro sabo sorkar tong? Bamfront sorkar. Thanai 25 bosoro chini Mandai mondolo koita nok mankha norokno asai khenarnai. 25 bosoro se. 25 bosoro Mandai mondolo bwswk nok mankha naisi norok? Jotoi 331 ta. 25 bosoro. Chini Bharatiya Janata Party phaimani yagulo 2018 ni pore 5 bosor se kaya kho. Koita nok rwkha saide man? 5541 ta. 5 bosoro se. Othocho Bamfront sorkar 25 ta bosor chai thangkha. Sabo sabka sath sabka bikas sabo rwkha? Bamfront da rwkha na BJP da rwkha? 25 ta bosor se sara Tripura o 2,62,000. Joto se 62, 72,000. Bamfront sorkar sara 25 ta bosor sorkar chawi se 72,000 nok. Chini Bharatiya Janata Party 5 ta bosoro sara Tripura o 2,62,000 nok rwkha. Sabo rwkha? Bharatiya Janata Party. Norok omono ma sinai. Haino party party ni khablong thangwi kok sawi kwlangkha, khwnai thangkha, amo bai wngya. Kubui da wana sinai, chwng kok bai saya, chini kagoj bai se chwng kok proof rwnai, chini evidence tongo, nok nai khe nai mano. Nokni area no chini block vice chairman tongo, bono swngdi. Taklai chini Mandai block koita nok phaikha? 1800 ni above. Sabo mankha? Chini borokno mankha bwle, chini borokno mankha na bwle? Oro buji tongmaya na bwle? Hwnkhe tini norok omono naisigwi, norok tabukbo o jorao, o thak khurmani jora, pala kwbagwi posa chamani jora, omono uansuk tongkhe le chini borok tei noto thangmaliya. Tabuk bui o jorao world globalization bai choli tongo. Internet ni jug, mobile ni jug, social media ni jug. Norok khna khna Ek sapta swkang chini Bharat hakotor talo scientist rok thang tongma nukha na. Tini idaning, tini horo thang sogwijak. Chini India no competition khaina bagwi Russia ni bo thang sogwijak. Kintu sogwiliya borok. Vikram lander ja thang sogwino bongni rocket blast wngwi kwmai thangkha. Kintu chini India government success je tabuk talo thang sogwimani. Boni bagwino norok ma sinai, obo hai jorao social media jugo se chwng tabukbo Greater Tipraland hinwi khaplai tong hwnkhe chwng buja thang sogwinai. Ha? Greater Tipraland, Tipraland khaplaiwi chirikhok laikha. Mokol muktwi khiklai laikha. Rajan bagwi kap laikha. Chwng tabuk le Greater Tipraland mankha. Buko nong Greater Tipraland? Bubagra sabole 10 तारीख को result आएगा, 11 तारीख को हम लोग greater Tipraland लेकर आएगा। Buko nong Greater Tipraland buko? Bauta. Tripura hao ekmatro tabuk chini jonjati o ekmatro duita se, duita se rajniti leader tongo. PK versus PK, Jonjati area o. Patal Kanya Jamatia versus Pradyot Kishore Debbarman. Kunu Greater Tipraland kwrwi amo. Suru Patal Kanya kasuna bagwi simi je borok Tipra Motha rok fake agenda tuwi, chini borokno thokiwi, Patal Kanya kasuna bagwi mokol muktwi khiklaiwi, jaga jaga Greater Tipraland hinwi awai khai tongo. Buko, tabule nongni Greater Tipraland yaga se khar thangkha blasa. Nok tamo romwi narwk maliya. Tabuk khe, tabuk khai chairman post kwrwi kya, president si sijanai. Gondasora mein kya hoga, Ambassa mein kya hoga, Santi Bazar mein kya hoga, mujhe nahi janta. Ye sirf party janta hai. Main sirf Amit Shah ke saath, Narendra Modi ke saath baith ke baat karna ke sirf hum hai. Party ke liye main aur koi nahi hai. Tam cycle ang thaka tabuk norokno. Twiyo buya, habo buya. Kuni kwcharo. Tang norok beng thanai. Tabuk norok beng thanai. Norok o jorano wansugwi yapri sedi. O jora kaham jodi norok. O jorao tabuk Narendra Modi sabka saath sabka bikas hwnwi phaima jorao. Chini jonjatino special drive rwi ring tongo jorao norok jodi o jorao bini yakno jodi romya hwnkhe norok tei 70 bosor tola thang sogwinai. Boni bagwino chini pahari area o chini jonjatino soma koyo. Baksa baksa sao National Party thangkhai chini dophani kok saimaya. Sabo sa kok phaidi chwng bai baksa. Bumtwi ni jatini bagwi kok sanani. Bumtwi dophani bagwi sanani. Phadi, chwng nono sarwnai. Je saimaya hinwi chwng swngwi phai bak sadi. Chwng nono twi sarwnai, nwng tamoni bagwi sanani muchung, phai sabaidi. O hai wrong message oi, jonjati rok tai oroi poroi ta khaijadi. Chini jonjati rok haino se leader rokno bisas khaimang khaimang 70 ta bosor lai thangkha. O jaga jaga. Boni bagwi chini jonjati rok jara tabukbo bui bai bul message rwi tabukbo twi phaijak tongnai rokno ang koinai. Norok ayang uyang wngyawi ekmatro Bharatiya Janata Party nasikdi. Bwskango jotoni chini jatini bagwi, dophani bagwi, hani bagwi revolution naikha hwnkhe ekmatro Bharatiya Janata Party. Boni bagwi norok nukha na, thajing chini mondol president sai kwlangkha. Bamfront ni amalo tinta se Eklavya school. Kintu rohorjakmani soita. Soita Eklavya tangni rohormani tinta se tangjago. Tai tinta tangjakliya 25 ta bosoro. Tai tinta school beng thangkha. Nono to India government jonjati rokno development khaidi hinwi se rohorkha bwle. Tai tinta school beng swkama kano. Hisab rwdi. Taklai 5 ta bosoro norok nukha na. Chwng andolon khaina nangliya. Lama lama dite hobe, dite hobe hinwi chwng himna nangliya. Kom de nangliya. Sanya unya 18 ta school nokholasa. Kebo himna nangkha. O Patni ha, o Patni bazar ni sini, o Patni bisini. Kebo thangwi kom de sakraiwi norok andolon khaina nangkha. Ha? Sanya unya 18 ta school nohoka Eklavya. Sabo porinai? O jaga sabo porinai? Chini jonojatini porinai bele. Nwng taboni kebengsa. Tini o 18 dani bisingo bwskango tei bwskangni maso khe no chaita Eklavya school khuluknai. Chaita. Soita. Soita October o khe soita school Eklavya khuluknai. O jaga class 6 tei class 7. Oro chwng admission nanai. Girl 30, boys 30. Sabo manai? Chini borok no manai. Aro BJP ni phaiglak bele. Aro Tipra Motha ni phaiglak bele. Chini dopha no manai bele. Hwnkhe nwng tamoni oro kebengsa? Idaning chini Mandai mondoli wngwi nokni party o no nukha. Eklavya school model rohorjak. O jaga se chini Tipra Motha ni leader rok youth ni kaisa bono organization tongo. 5 lakh rwdi bo hai khe nok ma tangya ro. Saboni nosto wngkha? Tabuk school board wngjak tangmani. Saboni kwmakha? Bunya kwmakha, sinda kwmakha? Ha? Taisa borok borok thang saibo. Chini o party o Eklavya school model tongmani tangdi sidi. Bikas kharni aro thanglaiwi. Borok borok rang sano, borok borok bodo khaio, tai borok borok thang saio. Chini party o Eklavya school bodong tongmani amkhe tai tangdi phiri hinwi. Lachi da norok. Om da noni dophani bagwi hamkrai nai. Om da nok jatini bagwi hamkrai nai. Ha? Tangli maya, sanli maya, khlaili maya. Lama kebona khai, buja swkang swkang. O swkang se, thangnai 12 tarik, chini Mandai block o review meeting khlai laimani. Review meeting sab khlai ba. Je government development, je government form khainai, je block development khainai, je sorkar tongo yago bosi review meeting khai bole block development naisigwi. Aro thangwi wahan block sostar lai haplaijak. Norok ma khaya, chini Swapna madam se ma khainai po. Swapna madam ki sorkar de phaikhe ba? Tipra Motha sorkar de phaikha? Nwng review meeting khainai? Bas raja buini kok bai thangkhe waihano block ni table swbai khe ba waisano government somiti swbai khe ba waisano case. Yang khai din ana din kha salsa kabo thangkhe mai se ma chaya. Ta case tamwi thangnai se bo. Tabukni Swapna pha phaino. Nini Pradyot pha phaino tabuk. Bo to cycle ang thangkha. मैं चेयरमैन को छोड़ दिया, अभी तिपरा मोथा कोई चेयरमैन नहीं है, अभी सिर्फ प्रेसिडेंट है। Tabukno sabo nainai? Tabukni case sabo nainai? Case to langka paiya. Thangkaina 1000. Thangkaina 1000. Biyang manai? Thangma simi se 1000. O party ni thangwi aro gari bhara thangna Agartala khe bwswk nangkha. Hisab khaina di. Takhuk song, buini kok bai oro oro wngwi, buini kok bai himwi, kwbaro birman chakhai, last o kunu khaiya kwrwi. Boni bagwi tabuk norok nukha na, sara Tripura khabung laiwi, takle Tipra Motha sorkar phaikha, takle Tipra Motha sorkar phaikha. Chini khok laikha. O 13 ta seat mama bai se, wain sorkar mama swk, Greater Tipraland mama swk. Waisano atongko phanang si kablei. Pasman dan jeno khano. Ho, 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 wnglai chiri khoklai. Angal tam chiri khok ama sai maliya. Waisano se sai se malailiya. Bajida sok. Na tamo khai sai se malailiya. Borok se BJP misil khalai laijak. Sorkar le sabo BJP. BJP misil khai sabo Tipra Motha. Buja thang sok ya se. Wana ma jingsa. O bai kun sorkar dang khana. Ha? Bo se Tipra Motha takle sorkar phaikha. King maker phu. King maker le dore thaksigo. Boroni king maker, lawyers maker sing thaksigo laso gai. Boni bagwi sao. Je wngmani mankha tai maliya. Bwskang 2028 o gai. Lorai le dore thaksigo. Bharatiya Janata Party bina protidwandita sorkar phainai, bina protidwandita Jonjati area o. Ses. Jonjati area original party ses. Nwng bu agenda twi rajniti khaisinai. Tipraland hijack khai Greater Tipraland phaikha. Taha Greater Tipraland kwmai thangkha. Waisa sao Greater Tipraland, waisa sao interlocutor, waisa sao constitution solution. Kaisa agenda bo se permanent solution kwrwikha. Gonta kaisa khe agenda bodol, gonta kaisa khe agenda bodol. 10 gonta khe 10 ta agenda. Bo agenda bai himsinai tai. Kwrwi kha bole agenda. Ta khe chairman yakar se bo heno Delhi thangsinai po. Ang Amit Shah bai simi kok sajinani. Modi bai simi kok sajinani. Paharo tai tamo tong ang tai sai maliya. Paikha bole tai tam tongsi. Kwrwi kha. Ses. Boni bagwino Tripura hao ekmatro chini jonjatirokni bagwi hamkrai phainai hinkhai ekmatro Bharatiya Janata Party. Bharatiya Janata Party tamoni bagwi norok nukha na sara world tabuk India no khulumo. Bahai khe norok thanai Narendra Modi thangphuru nukha na America o thangphuru New Zealand ni Prime Minister Narendra Modi kwlai khulumo. Narendra Modi kwlai khulumani tamo? India hano khulumo. Khe tabuk o jorao sara world, sara world o tabuk India tobo thang joma toro jora chwng tabuk khe tabuk phan se buinse ukologo gate development khabang tongnai hinkhai. Chwng tai bui baksa sogwi sinai de. Ha? O jorao chwng tai bui baksa sogwi sinai de. Boni bagwino o jora social media jugo chwng sobai baksa, joto bai baksa na sogwina bagwi chwngbo je jaga Bharat India ha himwi tongo, a lama chwng ma himnai. 25 ta bosor swkang judi no chini Narendra Modi sorkar chakha hwnkhe tini chini India ha joto se top one o wngkhamo, joto se top one o. Tabuk se number three o chini India ni rank. Aswk bosorni ulo Narendra Modi phaiwi 2014 o Bharat ha kotorni yachakmani yagulo tabuk Narendra Modi ni rank 3 number o. Judi 2014 se swkang phaikha hinkhe Narendra Modi India hao chini Indian rank top one wngkhamo, top one. Boni bagwi chwng o jorano ma sidai tongo. Chini bororok YouTube nailaio, nogo achuk kok salaio, khali chini bubagra mokol mwktwi huma simi nailaio. Sara world buja thang sogwi khe amo khe khujna laiya. Nok Tipra Motha phaiya khe nok maya, Tipra Motha phaiya khe bata maya, Tipra Motha phaiya khe rega ma tangya. Rega sabo tang rw, nok sabo rw, bata sabo rw. Narendra Modi se rwnai. Tipra Mothani mungsa aro obodan kwrwi. Norok tabukbo Tipra Mothani important tong hwnkhe norok tei Narendra Modi logi tei sogwiliya. Norok Pradyot kwma phai khe ma kwma sinai. Yakarwi nok Pradyot khe bini chairman yakaro, norok khe nok se ma yakar sinai aphuru. O obostha thang sogwinai. Bole tabuk social media jug, world globalization ni jug, sara world internet bai choli tongo, o jora chwngno tabuk se. Agini hai khe so, o CPM ni amalo, CPM thangya khe, misilo thangya khe, rega ma tangya ma hai, tabuk se Tipra Motha himya khe, rega ma tangya. Rega tangnai sabo? Bharatiya Janata Party. Bata rwnai sabo? Bharatiya Janata Party. Nok rwnai sabo? Bharatiya Janata Party. O chini panchayat o thangwi chwng se chalok wng thangmani omo mungsa ya. Nwng thangwi usta rwkhai borok kunsa mungsa khaimaya. Bini kunu obodan kwrwi aro. Bini soi phano nangya aro. Chini block chairman soi riwi nini implement khairiya hwnkhe nwng mungsa mana kwrwi. Chini block chairman nokni area no nok ang bar bar sai tongo. Taklai chini district executive member sai kwlangkha. Batta taklai chwng 500 kota o season o. Borok se rwna kwrwi kha chini borok. Saboni rwkha bo chwng. Chini jonjati borokno. Aro tai BJP ni kwrwi kha bole. CPM ni kwrwi kha. Joto physically handicap, je sobo chwng joto kaisa phano bad koriya. Joto randi bata chwng bad khaiya. Joto chwng bung ri rohorbai kha. Sabo rwkha ba abo? Motha da rw? Ha? Bharatiya Janata Party rw. Nok sabo rwnai? Bharatiya Janata Party rwnai. Boni bagwino tini jara chini Bharatiya Janata Party no hamjagwi phainai, bujiwi phainai, jorani bising Narendra Modi yak romnai phainai rokno ang khak bai khuk bai, khak bai khuk bai ang bono lamsojago, lamsogo, tei bono ang borok yapharo, tamo hwnkhe norok jorani bising khasi phaimani yagulo ang nokno belai hambai. Boni bagwi ang bisi kok saglak. Jora bo kom, teibo norok kok bikri khnanai, teibo kok kaham kaham khnanai, boni bagwi kisa jora rwdi norok. Ang tei bisi kok saliya, kok sajaknai teibo tongo, haibo tai saliya, teibo jora magwi salainai. Boni bagwi je kok samani aswk wngsithung, norok kisa ang nokno request khairo, jara ayang oyang tongnai rok norok kisa bwskang phaidi, tabuk norok teibo kok bokri khnai manai, chini Bharatiya Janata Party ni state vice president phaisok baijak, norokno teibo kok kaham kaham khai sai khnanai, khe je samani aswk wngsithung.